Susug sa rekomendasyon kan mga enhinyerong nag-eksamin sa Naga City People's Mall, planong pakarhayon liwat ang 50 anyos ng merkado sa syudad. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, tatagamahanin pondo ang rehabilitasyon kan edifisyo sa masunod na taon. May report si Joel Sulita. Uli naman kang kalumaan asin halawig na exposure asin structural stress kang mga nangyayaring concrete spalling sa mga beams asin columns o poste asin iba pang parte kang merkado publiko kan syudad. Basado ini sa naging pag-eksamin kang Philippine Institute of Civil Engineers asin kang grupo ni Engineer Aldecoa. Rason para ban irekomenda kang grupo sa alkalde asin sa management kang Naga City People's Mall ang pagkakaigwa ng retrofitting asin reinforcement sa identified na mga porsyon kan sobra sa 50 taon ng edifisyo kang merkado publiko. Sa entrevista kay Alcalde Leni Robredo, tunong initial testing ang ginibo kang piece sa mga poste, beams na mga exposed na ang batbata asin sa duwang mga rampa ang kinakaipuhan ng ayuson o reinforce asin i-retrofit. Sa masunod na taon, tatagamahan inining pundo o budget kang gobyerno lokal ngaring maipatrabaho na ang nasambit na mga problema sa porsyon kang Naga City People's Mall building. Si initial lindang pag-check, garo a little over 50 million pesos ang kaipuhan ta. Kaipuhan tang i-reinforce ang kadakol na poste. Nag-iistorya sinda na may mga beams na exposed na dahil naguhurulog na ang semento. Ang particular na gulping problema, ini yung kumalaog kabagahali sa General Luna, Zamora. Iyan nasa left side. Gulpi na yan problema. Sa kasi duwang rampa, gulpi ng problema. So, hinahalat ko sinda dahil mataod asin ng final report. Kasi sabi ko baka kaipuhan na kitang mag-weight limit sa mga autong nagsasakat. Sinabi kang alkalde, ipapatrabaho ini phase by phase o section by section ngaring minimal sana ang maapektuhan ng mga paratyenda asin mga stalls. Masolicit man ng funding ang gobyerno lokal para mandigdi ngaring makatabang o makamenos sa gastos sa gigibuhong patrabaho. Marorumduman ka mga nakalihis na taon na nagsagibo naman ang City Engineering Office ng rehabilitation asin retrofitting sa mga nahiling na nagkaproblemang porsyon kang Naga City People's Mall. Alagad sa presente ang mga poste asin pira mga bagong nahiling na spalling asin deteriorated na mga beams ang kinakaipuhan ng ipatrabaho. Nagkaigwasindang earthquake simulation na pag 7.8, intensity 7.8, di pa man siya magagaba. Pero delikado na ang structure. Dahil nakita mahalat ka yan. So, ang plano ta, starting next year, malaag kitang dakulang pondo. Or kung makasulisit kita. Mas masakit kayo magsulisit ng repairs. Mas madali magsulisit ng bago. Pero mapurbar kita magsulisit. Pag di kita nakasulisit, malaag kita sa budget kaya po niyan i-reinforce. Dahil lalo pa ko niya na perming naglilinog. Di ita pwedeng ipakipagsapalaran. So, identified ta na. Ari na mga poste, ari na mga beams, ari na mga parte kang market ang aayuson. Si pinaka-weak itong nasa may wet. Itong nasa may wet section siya si pinaka-weak. Siguro understandable dahil permi siyang babad sa tubig. Pero ang pinaka pigsasabi ni na Engineer Aldecoa ta siya ang structural. Pero maray si pagkagibo ka market, despite the passage of time, despite the fact na naguhurulog na siya, ang foundation strong pa din. Para sa Nagangunyan, Joel Sulita. Nagangunyan. Ika-ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola, ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.